Mwancho muligereri ogetembe television na gukwanira ndo cia sorigeretie television yao ya getembe ukwanira ni ase robiri mutanga ni kabisa ebyegwa ebyeito ngoro kwa MC Fast bono mutangio Florence bonaria mmonyo namba 19 aiga ni gotore Nyamira County kia bonyoru ward Mokomoni stage aiga tore Mokomoni igona atebire nganchako murobiri yo bwebyegwa byeito aime ya Nyamira County ase ngokoretera ebyegwa ao nabono igandi gona tebire na twachire tuba rube tuba nyabeto barusie korwa aseke ungaime tokobaretere ase screen yao sasa television yao ya Getembe television Mokomoni All Stars nigo yachagete abande baitokonya totarayiburwa Mokomoni All Stars nabo igonya bwansu nero re bandi yakorunya bwansu aiga no tokonyenyora abo igonto bwate burabu Kings ndobwate burabu Junior Band katiye chibande chinde chinyinge cyarure gaiga aiga Mokomoni onyore aiga Mokomoni no na mwana muziki oli twanjite kabisa kwatoli baba talente na MC Migi gatangantu arwara tigatoragere gose pimera muka uniform nero no akoruga aiga Mokomoni bono ngugwa rigania togenda tuligie Daniel Stora naro David Stora naro ntobwate Charles Ngaga ntobwate Alice Manchabe bonse pia so bwamo tomanye megano yabo kuruba chagete kuruba iboretwe kuruba chagete musiki oyo na kyo musiki oyo bakonyire tubwatira namo naye gochakira bonega mpaka omoelio ngorku emonyo namba 19 yore maiga ye kamera yako kunga Aaron Ototo eye Getembe television ekeunga kyama mugusi twende Jando como rusia Getembe Wika Mokomoni na besa kitwabwate Tokarole mejando como rusia Getembe Wika Mokomoni na besa kitwabwate Mbia bono sana mwancho muligererie oyo Getembe television na somo robio kurunge byegwa byaito aiga ntoro no mugaka nanya komorora gukwano maene pin nanya komorora na nkagerte nga anda kanyo kwa mororire na matuka aitire yango tumanye ngo mugaka yo mugaka na kiakoro kwa egitando cina bwate koboko egiteke nkiago korera tumanya ngo omugano aye guchakera bono iga mwaka bwa kire bwaire buya na kiogendrete mbuyande bia mono njega gasaito Mokomoni mashamarieta konkuru kwa Linus Arisi oyo Mikaeli yes enka Mokomoni ga Linus Arisi ndiko iburwa nje wana ibole tu mwaka gwa kimi ya kianda na 53 1953 yes igana lingi boire na kwa iburuga ga Mokomoni aba ibuli baombara bya aba ibuli bane ga Robine Mora na Mikaeli Okeri ke baiko ibura buyaga 1953 ine nkwagende sukuru na kindi gwachake sukuru ngaigwa ikerango kyao kya masomo sukuru na jagete buya na ngajaga 1964 ebon oika 70 sidinga ndrete ngaka 70 singa jake gita one kerona ika 74 ngare koti esani ntangani utarachi ko record esukuru ngaigwa ikeke wango kiwa ike sukuru na igetekera sana ibere ngayetigero ukayetigero ine ekera gwacha ko musiki gwanyu chaka igo isonko bugiyari ngo musiki sokoro ya ngo bugiyari ngo musiki sokoro ya no liko bugiyo bokano ye na kisokoro ya likorwa igale ko kumesa akabugiro bokano kabisa igale ko bugiyo bokano baka bande batika kwenda mugundu inki gekogera utagenda ko bugiyo bokano na sokoro yao ugasoegita na ningo okwegeria egita ngaikwarora gikubugirwa egita mu muromi ntore kubugyo manene na kyari kurukwa igale kurukwa nsoti Ronald are moyo aya na chitakara akasira mwaka 74 wono kurwa bure nganywa bite bye kereka kangaranga nguna kwegera nganya bya beire mu muromi no ekera akonya kubugie egita ine na chitaka record ne na bwate band na kibandi yale kurukwa tara record ti ibona era bari kubugie bita bire bikoro wero akonda chitansi keriye gakoro kyale kubugwo munda kwake kayamba kurumagega ka chegero koboko komo gwake gita kurumagega bono bone kerasira ebita biri bya yenganyora ngatika bono ngendera lyangu ngachikogendera nganyora ngo byabeire ebita go ne binga bwate gabwate bita bine bono kerona gendera lya nganyora nditika ndiye gurupu ende tobe na barabwe gende togenda kole koti ngaliyo yo moko kucha mission dieki yes ngamoebera ringa mataibo no nguchingo koro be monene
nje bono mboyo kabere bono kero chikuyi James ondie kyo konya kwamenye ko biye gitako sokonya kukiaro kukwara busa ngo bugina arenge nganya kyabugire nganya nabwo ko buna ke muraba minto bari bari ko bugira yona amanyinga imekiarenge amanyinga ige mine tinga kera mu muro mina ari konya kwegera naye no ore kuruke sona igari yasukire ko chiko se mu chinyi chiamba ko chikostukeria naye kwanya gukebwatira kwanya kwara kwanya kubugi muna ari kubugi igona umwe ibikwarenge bwegita bana kwali kwibekia mu muromi ekagero kanyago ekagero gatige sukuru ukagenda igita kiagera banyore ngobugia igaro liba no mbase ko ikomuwe okay kini bono egatokera na kemanyire bono na ndonge komanya kisiri na ndi bono nere osirire bono nera agachaga kwa bono ndeta yokombori nganga kievi ukomba bere muwe kamwe arenge mina batatu naro nando mokeko senaro kwa arengo ore nkobwati nere gajeta gasira ukatigara ebieka ngatigara nje bweka ikomba kabono yana ebweko ore ya naro mokokoti naro mokokoti oro mokokoti naro yes babwate bandi ya borabu jazz oborabo bijaz iko mino ne chibandi choka chibandi choka bono ekera gwachi kwarangeria ba mino mwabwateranire mwaka kyo yorenge kera mugo chaka bono kubwaterana bono kubwaterana mwaka 74 mwaka 74 ali mukubwaterana bono ini mwachakire ko chaka bono ko yaba ko nyako genda kotenga chitisko bono kotenga chitisko nande ko twanchiro gukumia bono ko rwaro ko mwaka 70 tukakore me practice miaka 3 oyo kana no mwaka 74 tukaenda ko record umuhindi uko kuchandarana kericho mwaka 74 toka record mwaka 74 kara mwa record ngona mwarenga se bendi ine bendi na kimwanyerogete James ondie ki nero rengerende band master yes na inje nona arenge Linus na onchana kebuli bonsi osirire onchana kebuli na chitakara musikisi buongera osirire musikisi buongera na narare abanki bare ko kora se band abantu nije no mubugia ondie kino yonde musigisi na njana ko bakotera ngo babugeretie bita binde ayenge itaki kwabugeti nje bana ari kubugia rhythm ondie kyo bugia solo bona ari studio mbaroro mo toka kombo mogere ko tubugerie pesi no yonde drum omogere oyo mwa monyorite na kyale ko akoro ku George Kembo nero bugetie bass no yondo rio kubugie chi drum akoro ku ogutupanga nero bugetie chi drum kericho mwaka 74 ekeranko iborwa amutinyo ko michita komena sana kanyati na iborwa to December oh my goodness now mwachire mwa record ri Chandarana Kericho 1974 mutinyo yo ikomi bandi na kimwanyiroka bandi Nyabwansu yari korokwa Nyabwansu Nyabwansu band kuruga mukomoni nande ko twari ko line pasi ko kunyabwansu pasi nchiarengo pasi nchiarengo cyari kunyabwansu ngiko toira bosa baka Kericho tware ko twira na gocha bono engero mwabu record ntangani eno na kyari korokwa engere ntangani yari korokwa Livingstone Atebe timanyiti Livingstone Atebe elebo chingaro chiri chingare mwaka rusirie chilebo au chicharingi chisanturi lebo kiaringi ine lebo ya Chandarana yes abayaringe elikire mwamugusi yarikire mwamugusi bekire kero kuri nyamagora atatu mwamugusi Nyabwansu mwanchomo ligere lito basa gukumie kyagera aseke kabu kiane chisanturi mbwate chionsipi nkoli kyande engere yo nge producer ni mate producer ane arono toto egentamanye tikyo kana ne chi flash go seche binte bya digital lakini ngobe koleta toleke nanda ngera mwesani yo egenda anye convert alafu akonyebekire gabo ase television yao onyore omurobyo tole ore sembe no murobyo ko kunga ebiego byaito no murobyo episode ntangani kengima aiga mukomoni imyanyamira county kyabonyo ward ninche nkorko MC Fast bonya monyo namba 19 nigotole gaiga na Nyabwansu band. This is the first time na umerandire no mogaka kwante byokorwa nje Linus Alice Mikaeli kwa record rie engere ye ntangani naki abantu banyariganeti abantu banyariganeti kuyana ndewa yanje tumono na ndenja abete ke gwetio mogako iyo orengo mobunga Atebe neba ya muhete tibu ya sana miaka menge bana esani ye kwanye record kuruka igana Atebe kurumo inane ngo Joyce Nyanjama esani engara nere yo kamwa soketia sumwa kuyu Chandarana twakanire siringi 700 na ndo tokanire ndo basa record tia paka ora ye oniri sana kiagara igo mwa record ti mugaka no mukamutigera akabaka na 700 bana ligale tware ko twaka na 700 ero tikaraga mukaine na gocha kamororoko to bwa chibasi nyingi na ko twari chibasi cha maua to bwa chibasi ko kuno ko 700 ne chibasi nyingi sana basa ko gororemo ngaki yoro basa ko gororemo 700 wow okay
kwa mwakorire mwatigire Chandarana mwamone iri panero korua hota muna ekera guturangeria ekera tagete mubugi gagocha paka ka oyichane gari yaye otebanga ya bantu bari bane bari yes twarangeri kunywane twarenge paka tware twasoigwe gari ime twagenda bono kochikorekori ego nero goteba tari na twagenda nga weekend ande weekend akonda ko mwakomogima ka mo gotuoyi mugende tokora masoesi December gotambe utweyiri pesa tumaite ngo itore kweji pesa Yesu guko abarende ya choice na tebe gatika bere gai tayo rende nikunya kurira muri chidisko iga bono ndo to rokire sana ngakiyo turabasa kotero muntu tusalie rieta bana okay now are chibese chikara mwagumia sabechi njia bakonyete kende njia tokonyete nseme yemu tukagora uniform yes togesoka buya tukagora bite binya box gita 700 700 mugesoka mukagura make bita chibese chinyinge icho ande konto kwate chia mawo tware koria mawo ngakie iyo tware koria mawo chibese chiborete chiguji ono gani ndo banene okay volume 2 usengero ya kabere ndi mwanye bugi angaro ya kabere nero na lieri tobugeti mwaka 77 kuru 74 mpaka 77 emiaka 3 bana mokora masoesi bana 77 ngeroki ngere iyo eragotebanga Andrew Onyanda kaima kuruso eronge chamo komo niko kwani atabiti alisi nkamonyora tabiti alisi rumanjaba akanga mbye mechando yali nusi alisi yara mwamugusi amisi na saba wono amisi na moja oyo mono mwa terete ningo oyo bono ninje bono ngoterwe gyagera bono toroji oli ndo omo bakure ga bantu njano kure wono ninje bono mechando ya mbere iri ndese pandi yane bono wono Andrew Onyanda tukamuleta ku maate Nyaramba era tere lyogiria iguru na tumwanga kya kotera wono agocha kondelisirende bono okay bono ningo onde naro mwachenjete magana bita onde naro chenjete bono ase santuri ya kabere santuri ya kabere bono ikatoka bese kyagara mundu itobwe drum okure bono mogero oli na bago tebweri ori cyo chikemp yani ogutupanga okay ere tare ko tebi kende garo tebi ngainwe mutakunga kana gende monde tere nyasora yoka obe korunka korunka aute kabisa mago chibaraka nyasora yo bwatu manya nto ikoruchera pi lakini paka tokoria mwaka nyemekire chibuti ime twanye sibebe tura twasona twabe komo gukoime twamanya kulini ero yali pasi kurugura ono muntu karabwate ntuntu kumanya kuse muntu kyobwate ntomanyeti asi twaikana ko bwatu bagaka twaikali bano kutu nero tobugeri okay now omwanchu muligeria ogetembe television murubiri okandreta asembeo bono igani gukuru kunga ebiegwa bieto munanaika kumanya nigo tokobarubura nabo igo twabareta teneni twabareta tubato emegano yabo nebiegwa munabiria Nyasaye agoseseni kireke onye naye kubwate kegu nkagaria kubwate kegu ari no kubigie gita bwate kegu gwetania kemo gwetira ase nambe iyo egweta ase screen inse goseyere ase screen igoro abagoto akerekera ujumbe enyenge erinde togotarire ntutori gotwakana ntutogocha tubuate merengari tobeke story yao ase television kuchakera tore gabu turagenda ngo torigia amangane ebiasara nebonyi breaking keigo tokoirana tomanye ngo mugaka ngakiatiga unyabwansu ikurara ochire mokomoni hot stars ne isaigeine yae gosene yabande tokuneke minero Bienvenido sana omwanchi omorigereri ogetembe television na korigene nande ase enchera yende maega yokorwa ase korigie ebonye se matangazo ya biashara abera tatu na komanyenga onyembono ga koigorire television yao egekorunga getembe television ebiegwa bya itonche korku MC Fast bon mutangio Florence bona alia mmonyo namba 10 na kianda se itonya ko bariso mwako mutanya nyangalise mwabo of course nincho mwa mutigu siengema asomoroberio okorunga ebiegwa byeto lero tore ase band ekorunga nyabwansu band lakini muna twachaka onye twabwate episode intaga na twachaka part 1 bona bakonda YouTube na bakorora part 1 na twachaka muna twachaka litangani karama nyo oyo goreti bibone gane kyokurukwa nje ni gonde Linus Arisi oyo Mikaeli nkamo komoni gae omogaka Linus Arisi kuruga ga mokomoni nigo togokwanira igoro ya nyabwanzu eitu aruro robono twachire mokomoni otsas na kwanye chaka mokomoni otsas bona kona nyora oyo minto twarengenera bali ba minto bakure babere limo onjano okure ondie ki okure oire ndolenge band master yes bona ngamanya ko ruo ngara bona ande ko ka nyina ne nyabwansu limo
nkarekotia ukaragenda mukomoni naende ukatama gocha Nyabwanzu kwaneka na cha Nyabwanzu ngacha kwenye boki senge njolio tu anenge nero kure yes ngacha kukwana ende kurwa sensema ya Nyabwanzu nkarekotia sani Nyakenywa 15 Nyakenywa 15 yende aragotera ngondie kioroge soro kwerete Kaburongi ndiye ki oroge sore ogesora ogesora okwerete Kaburongi chinsa kianda botuko yes akairu mwecheri bona ndekera nachiko genda mambinga nyora maene nigakwete nkamurusimo jari ngamoira getembe kana muikikisi naronga mubeka mochari yes ina bana terete engenje kwikainego okay kwera ni Nyabwanzu gwaterire oyo Nyagosira ine kwera na mukomoni hot sas bona mukomoni akara na bona mukomoni tinye tikoirana ngagende kanisa bona obe bona ngagende kanisa bona na watoleka bona bwana asifiwe sana amina ngarua bona ngatika mwana jipandi ngagenda asense moya matera Nyasaye so igomena tukukwana iga naye bona iga bwana asifiwe yoka bona bona asifiwe yoka bona asifiwe yoka so no igita tukubugi nga tete tansi aya aya musasiro tia mbatise ta ndebina ngonyo obe aya no seritari atate mwana mutakatifu ayo mwana nango tabara sebukuga kero monto namo bagirite kegu kiaye ige kegu kiigita ngobugi ore igite kanisa bona mware kodirie kanisa akani nare ko tira kitu ndareta gocha sika mbwate mari yo dio chirichane mbwate ngochi kuchibeka bona se ki memory ndi bona kwagende kanisa na gande 1998 koru 98 gochimaga yangi wale kokora gochimaga bona ko bate twakora ndina 77 chipingo chiriyo mateka chia kure okona iranete ko chaka kubundisa naende bali bande baiche ko chapono babe buna barabiaba na kikiale ko ngira bona chinga kichinyinge yes bantu buna Samuel Johanna bandi bandi ya Borabu Borabu Kings nkamubundisa na segera kuronyi bandi kei ine ara Borabu Kings bona Borabu ngabata chako chio ngatigara mukomoni ngatigara alisi manchaba okay akana natigara alisi manchaba njenga kaende kanisa asi kanisa before taragende kanisa mwaka Linus chibandi nchire chianenge kusi chibandi chire chianenge ababugi mbale bange banenge kusie miaka ye ino mbara bia barabara mwali gotiemana utaraje kaende kanisa okay manyonjo nalengo moso chofa ya bandi balengo ke umbusa kisesi abu ibencho chipandi kino chialenge ngorangalenga ke chitindiete site ntubona ko twale ko ndiro mwali kumirana nona se stage ka gusande go senkega ni mwarange igu mwespi mumirana mogorana nga kabisa abamba mbago tubwangero gete abantu babwengero gete ndire mumirana ntenande ya ngakieri bantu mwali kumirana ndekera moko mina na yakorore kana ngambura base ko ibira na chisani baibe ko muibe kiara bara bungo enda baringe bwango ko record bona ke nyumware batera amako ikuchi record ku mutara ikari bona dasi wa ntore ko umirana bona kera monyo nchacha konyo ikuruga yo no yo kuro ndieki ngagenda ko mubwiri ki drum ngamubwiri ki drum ekyo baka buna chete buna twete ko tikana ege na kwande kanisa ngatika bona mangana manyo ngore chi drum kwali ko bugeri manyo chi drum ko mubwiri okay lakini sense moya nene kitana ko sema yawe ne gita ko moinarie kwa bugi chi drum ngero kikwa bugerete manyoncho chingero chiri nyorete kwa bugerete manyoncho ngoro mwamonali mboli roka binga garu namba ibere cyonse kiri gotirabwo ko bumogire mwana imogire re producer chisani kiri cyonse piningi ngo bugi drum ayo ko bugi drum ndayo dibali ko genda pakanyo igukorwa ni ndwara limo na igurwa ndwarite ekaba yaya ko betu chindani ntoka ndaye tokagenda rende ngina gakora kwikira mwaka 98 kwabugire musikiguru mwaka 70 na mbili abuna na ine gocha mpaka mwaka 98 kero gochigotoleka katika berega iga inkyo musikio gokonyete omusikio yo rogerete nabo twari konyora chibesa chinyinge chibesa cheche ko ubachusika sana yorukare ko twari konyora chibesa chinyinge cyo musiki site na ende ne shima njale ngo enene toko kabesi mundu genda kulino ya no kabesi chibesa na riri bana mbali ngesukuru ona nabo kabesi besa kwanyora mukoire kuna gotebio no gerana maite ngo chule kolete omusiki kwabugire gakiyundo chenga no musaye kwarenge ndi gwacha kwanyoma nje wana kona nyoma mwaka 80 mwaka 75 alikwale to mwanjo aikwa monyorete esa musiki me gose egarenge kasi ni yo mwana musiki one oyo sirire ngumbu amusikisi ori gonya gutaratara gochoro ko ndito ko gendo ngame kwa mate inga gitambu yango bugyo mongina toka ndito bugenga
Ingaro Murigo no Mutanga. Akora ku. Ale no ale mayo. Igakora ku mere ni kwamboka. Mere ni kwamboka. Na iguro gotango Mutanga ni igo nande yo kabenaro. Yo kabernaro. Bali ngabaro bonse so kwa chumure tuja ko barama lita bono. Bali babiri. Bali babiri. Umutanga ne kyagoro kwa. Mere ni kwamboka. Mere ni kwamboka. Ukamwambukia. Mugacha kubuyo musiki. Bana. Oyo kabernera ndi kwa monyora. Kwali ngo musiki. Bali ni nyaboke na monyora mwaka 04. 2004. Mwaka 2004. Bana. Mwaka 2004 kwa nyato to ya uyeti mwaka na kina na ko. Libono na majia sa tole se kanisa. Obe. Owacho mligelio kata television kugeto baka kata kanisa machosa to yane kwaya barenge yatiko soprano to kaenda kachiko tere ro ila kyakurukwa yakurukwa ebali nyaboke yakawa abana nyasaye nako sesentabo bana mwana ndaro kugwete nsemo yo musiki kubugie gita ko mbuna bagende sabali tango no bala bali kukubigi bono 10 bana mbaro bakugwete bita mbaro babiri bakubugi benyo mbenke yes bakugia kabobe bale ko bera ora 10 bana mbabwate bendi ya mbara tu ara bendi bona bali babegete se kwaya obe bako tere kwaya babegete se kwaya mbaji ko bakara kujese pandi kyagere pandi bako bakara tingo ko baikera bona aina kyo kwa bogerete ngwaikere turende njirende bono mbona gotika barabu yake ko makwende kanisa ase pandi to ko barusio bache kuchinya sai ya digambara ko runya sai milio ko okay bono ntake torigererie kamera eria onyorio mwana musikio gukina bona iga bwegita omwe mang'ana ao yogo semionsi pi amang'ana yogo semia omuntu gotagete komenya buya kabisa naende ekiagera to kumanya ase kwarura arota kona kocharia asogo chikogenda ekiagera asogo chikogenda ise gutuka ngakonya tura aturika kurumagega ria soko genda njana muterect kende ngeyo nandora chikokonya kakurwa ronyo ngake lakini kora sinya sae no rara igokurara sinya sae bore munko tuka boreo kubwari tu alenga se pandi ngambono tugucha turi burro awone domonto abange baba basirete batapwati mu Nyasaye kiagera bono muntu tuchite tubatisiri ngaire ndo kuchikogerera Yesu kane kurwa se kitabu kia Yohana 3 ekene na gutebirio utaiboireria kabere tokonyara kororo buruti kwa iguru tasi kwae bono korera abana se nyumba ya Nyasaye kera achigutuka ngomuntu oteresire urura otukagara samo kwa Nyasaye aina ronda kotebi nje ndagutigire nje gweka no mukristo naende ebukwanso mete ko Genesis to Revelation omochaka no bako kumanuka nyawo nje somete nera yagire na ikira ometa abantu bane bonse pio oretai ore moyo ga tingo tanga na kiko graba kure masigisi taiyo onjana taiyo orutokoro kofucho taiyo oyo sabania ngumbaria taiyo odie kitaiyo omwako yongo tukatiserare musiki okorare tugende kanisa twensi na twensi ntokwenda kanisa nyabwansu goikatura ategerero musiki kiagara kikalie koro twabakabekire chibel bottom arafu nebi koro tobire bitambika arafu nabanyaruka bakabekire chimagisi my friend engakie yo abana bali abasini toko siomeri kurwe kebaiga arafu etaya yarenge yekebeya oyo bwate tayanyakio oyu nitachiri arafu kenanda gya kabekire guchie kona omonye ne kenanda nero korareterwe ngoko nero korareterwe ndagero raragira my friend chigo ikasa 9 chia rimambi abasubati baborire mbayo bamuragete na barabu mbayo bone bimura byatiko twagare bimure byo chotoro ibike dotonya gotega igano manyene kenanda no arita gosuka ono yabwanzu eyo arafu manya gocha tokore monene bweme